Oh, chosmis, chosmis. Ladak Phelangpi along nelitum choche junje, tuve an abangke nelitum jokre pho plenglo, pini pen anke jokre throk, nikre throksi plenglo. Amatsi tuve ajo 3 baji ta avelang, laso apor ahut terrorist lone mate police lone kevang thang pangthek thekthe, amahang chiphung pame pame sitame ketheklor ke Hamren SP abang theklonglo. Lasi halatum kevang apor ahut abangke ladak choche junje bang sirkep nelitum do lapen ke dak kam nangkacherapdun atum akorte ingjir atum do, Angtong Engti pen chenglok, Muniram Teron Kongkat pen chenglok, alangli RS Hanse atum pen chenglok, alangtum nangkacherapdun do. Lasi halanglitum vang pen nelitum aphan hili pangkang pame pame nangke-apji aphan imahang nangjongklok nangjongklok, laso kaphere kekatsi neli ta jokchitlo. Pusi neliphan ta nangke-appo, laso angdengsi dolo hili pen. Amatsi alanglitum ladak kom se kom ta 200, 300 bak gunda si dak nangthokplaklo. Gari ta hum koi thomkep si dak nangthokplaklo. Amatsi latum abangke lun ase kepathe, noise pollution ekdom ladak Phelangpi ke mane arjulong lok na pu, lasi laso abang latum ke laso abangsi keklem. Lasi nelitum dak dobom pen mobile phone anta nangthiponlap. Athe kopi pusi nangthipon laplo. Nelitum ke gunda ta kali, than ta kali, nelitum along risi angtang ta ave, thang ta ave. Nelitum hala an nangphere nangne. Amatsi non abangke nelitum kachesong rapet akorte atum aphan, alanglitum aphan neppon laplo. Kopi pusi neppon laplo. Athe chingki nang pu formality council pen vang-etlo nelitum aphan. Council secretary atum amatsi vanglo, lapen ke CM advisor Khorsing Teron ta vanglo. Lasi ateng pen nelitum ta kroilo. Pini tarik 22 apor, arni angsam baji 4 si council along chingki nang pu abangsi nelitum pu-etlo. Lasi alanglitum pi pusi neppon, inghupon laplo. Alanglitum pi pusi kidnappon laplo. Neli la thangta matha thepinlo, lasi law and order ma condemn lo neli laso ateng pen pulo tangte. Lasi alanglitum prapjin pen la keneppon tang, la kachesong rapet akorte atum aphanta a-ok apran mepin, kecho kejun kadokave longlepin pusi a-ok apran mepinsi alanglitum aphan luherak nang kali pote nelitum ke labangso a-talks ke dodelo. Lake thandaklo. Nelitum abangke klardak alamlo. Lasi non kevangji ta lason pulo tangte anuttin aphansi police, army kepangnang, kepatheng, kepachok, lake solution kali. Athe ladak ke nelitum ke komat ajoine lo kachesong, Karbi arat ajoine, 10,434 square kilometer a-Karbi, 5 lakhs a-Karbi kesung arat aphansi nelitum karjapi. Nelitum ke non ta chetheng chechok ave ladak nelitum permission, law and order pen ta nelitum permission si en permit si dak nelitum klem. Akun tuve ajo la nimarli atum aphan, Litsong apai Sarpi Buri alangli 70 years bak lo arta, lapen ke hala Rebecca Singnarpi, alanglitum aphan ka-arrest pon ke alanglitum aphan ke lady police ta ave. Oh, la ta isi lo. Lapen ke la tuve kevang ke magistrate ta ave. Alanglitum ke lake chokche piklo, lake law and order mane aron si karkan binong lo. Laso ateng lo pulo tangte law and order atum aphan ta lake action envek nangji government atum ta, Assam government, state government, lapen ke all India sitame labangso abangke alanglitum kevang pen terrorist ason nangkacheplang abangke chokche, neli kepudakji. Ako alanglitum jongsi la-an nangkaphere, nangkachinek kangtung pulo tangte ha kecheng pensi nang-othai-et nangji. Non ke nelitum aivak taktuk apor hu alangtum nangkachinek, nangkachithurpon ladak nelitum amonit atum aphan kachithurponsi kepon. Oh, alanglitum kopi pulo kachithur nangpon ke, hangpon pame, arnipon pame ta chok, non adap son le vang ta chok. Oh. Ajot jirlo kevang nangji akam ase ave, alanglitum kachithursi kepon. Laso kachithur hu neli dak kamanghu. Huha, huha, huha pusi kevang nangkehang ho, latum ho. Lason pinang. Amahang chiphung pame pame, hile pangkang pame pame mat neli ta nephan nangke-appo pu laso kachisi rai ma neli ta lapu masi anke hon nok ajo si keka. Oh, neli ante ekdom nangmang prong neliphan ta. Lasi labangso alam ke nanglitum Karbi Anglong arat lapen ke government kachari atum ta ardi en pamesi ilitum aphan nangpajok vanji aphansi nelitum choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan ta. Lasi bang throksi nelitum akorte aphan nanglo, nelitum banghini ke non ladak dolo. Apotsi alanglitum aphan nanglole pulote nelitum talks dodelo. Lapen ke nelitum mo aphi tame nelitum ke Karbi Anglong kopi koson ne nelitum abangke labangke responsive abangke che-en un-elo. Athe nelitum amonit abangsi nangloledet pulo tangte nelitum kosonlo. Lake bang rat atum ta aning kipung, aning keyangje, nangkachinso ajoine pensi bang pitong keklem ne labang nelitum chini unde. Labang nelitum aphan risk ta nangpiri, lapen ke rat atum pitong keklem ne labang nelitum aphan risk nangpi nangne. Athe nelitum amonit abang nanglo pame nangji, alangtum aphan ketheng kechok ta klemri, alangtum aphan case ta pabonri, ayatri, lasi nanglo pame nangji. Mo aphi rat bang rat atum aning kipung pitong keklem ta tahai labang nelitum dak kachesong korte aphan ke nangpaphuponri. Hunger strike anta non ta flex anta ponlaplo, kadokave ta ponlaplo. Mobile phone nangthi ponlaplo. Lasi alanglitum aphan ta prapjin pen nanglo nangji de, alanglitum aphan ke thang kesung ra pilongle, mo aphi sodet un-edet pote nanglitum responsible che-en nangji. Lapen Litsong Ronghang, Litsong Rongphar asarpi ta ningka, alangli ke high pressure si non kekhai onglo pu hospital si alang ha admit nangkoklo pusi pu. Lake komatlo dai ke nangtum che-en vek nangji. Apotsi alanglitum prapjin pen nanglosi lalo pulo tangte nelitum ta ning sampo, kali pulo tangte mo aphi rat atum pitong keklemji ne labang nelitum aphan akoi nangpidari, pini dak masi klardaklo. Kachingki pensi laso problem abangke solve unji. District Administration IGP kevang ahut nelitum ke pudundak lake, mane criminal issue kali laso movement ke, criminal pen ke a case benak thangta kacherap ave, chechok chetheng kopine law and order a issue pen laso a movement ke kedo kali, lake purely constitutional, lapen Sixth Schedule aron ateng pen council a rules along kedotang amukha si kapa-implement nangji pusi itum government pen kachingkiji chingvaiji. Laso apotsi lake purely democratic a process pen, discussion a process pensi laso a movement abangke pajut unji apotsi government pen chingvaipo, pen law and order pen itum thang a conflict ave pusi itum laso ta pudundak. Sitame la-an aphi tame police atum amata, law and order atum amata la-an jirlo apor vang pen alangtum aphan hele ton krai ke mane kachithurpon, kesanpon, ke-apji pu hele pen aning jongklong joklok, la-an abangke law and order aphan nelitum lake pure mane condemn pemelo lake. Lapen Karbi Anglong arat aphan ta nelitum pachini abang lahenlo je tuve jitu dak police action pen masi thekdaklo. Government, jasemet BJP a-government, latum ke phesibadi lapen ke Karbi Anglong leke raiji aphan aning hanghe pu abangke klangdaklo. Lapen ahok hak jongsi langlo pulotangte la Sixth Schedule la constitution pen nangkepi a constitutional land. Lahai along ke aron re pen kevang atum masi alangtum kephlung akam si klem nangji. Non abangke constitution along ketokdak laso rules ateng pa-implement nangji pu kachesong atum aphan si arrest thurong. La abangke Karbi akhei atum aphan je non anta state government atum keraiji aning hanghe angthek abang dobomlang pu abangsi lake ako puthot klangthulo. Lasi laso kachesong, laso akhei kachesong, nelitum ha kachesong kecheng arni pen ta pu, Phelangpi along choche junje kachesong lake song kachesong kali, lake isi khei kachesong, lake inghoi kachesong kali, lake longle phelang kacheraikomji kachesong, Ingti tharmit kachohang kachesong kali, lake momo ta pirthe sining rureti kar ta Karbi akhei amunon phit ove ove ta kejok van nangji aphan Hongbidhan aron ateng pen nangkepi ajakong kacheraikomji kachesong. Lasi laso kachesong along non dak Karbi Anglong along song do-an aphan ta nelitum isi appeal ke lahenlo, laso hongklam pen government atum action aphuthak nanglitum a-reaction kopilo labang chepaklang si kemeji pusi nangtum aphan choningri. Lapen ke laso eviction apharman keseng high power committee atum aphan ta nelitum aphong aphong choningrilo. Nanglitum amatsi tame labangso aphuthak kopilo kipuji. 2024 aningkan laso high power committee sengdet pen nanglitum tame ade angtur chinghom chingom het si do. Hadak kethek kere atum ansi do thailo sita nanglitum ahin pen ta thangnat laso eviction aphuthak ke legal fight nanglitum kedam alam ta rat aphan ta pachinine, lapen ko-an angdengsi kelelo ma ta rat aphan ta kethan pachinine. Lasi high power committee atum aphan ta nanglitum a-reaction tame rat along chepaklang nangji pusi nelitum demand lo. Lapen non hala kepon et akorte ingjir atum aphan ta pini ke kachingki nangji adetlo pusi pini angbong amat alanglitum aphan ta without any condition latum against thang a-case ta register longle, athe alangtum law ke break akam ke klemkle. Apotsi pini angbong alanglitum aphan ta nanglosi la choche junje kesong Litsong Rongphar pen chenglok Edison Tokbi, Waisong Terang, Harsing Hanse, Rubika Singnarpi, pen ke Khelan Ingti, Bida Ronghang. Alanglitum aphan nelitum karjulong ateng pulotangte konat nat ne kepon, latum aphan mane thakjam pusi nelitum arjulong. Lasi prapjin pen alangtum alamthe abangke a-guardian atum along police atum lake hiri information pini konat ma kedo, nelitum aphan nangpachinine konat ma alangtum aphan kebi, konat ma kepon, kopi ajoine si kepon ma, lake alangtum rat aphan nangthan vek nangji. Athe tuve police kevang ahut nelitum kachini ateng pen magistrate ave. Lasi without magistrate ke latum arrest ta un-e, laso action ke-en ta un-e. Apotsi aron at ke sorkar mate law and order atum si lake kiphri, aron kiphri akam si klem ronglo. Apotsi alanglitum prapjin pen latum aphan nanglo nangji, latum aphan nanglole pulotangte laso talks ta avelo, lapen ke laso movement abangthu ke lake ako continue dobomji lake. La apen ke Karbi arat atum ta laso kachesong along abang la-an sose cherap chetothu nangpo pu abangsi dak pen nelitum appeal lo. Ningdukpik, ningdukpik chenam. Karbi Anglong Autonomous Council pen Matijong niphai 22 arni chingvai nang putangdet aphi tuvelo, the-ang prinpre le porphai kethom adap apor along raikom saikhi mate police atum aphan nangtoisi ladak nelitum mek kejang mekbur ahut hili nangjongklok nangjongklok alanglitum light sadan ta alanglitum pameplap pameplap lapen ke dak lun kerot alanglitum a-box ta chevang. Lun kerot ase pathepik ladak. Ingkang ke nelitum manghu mangramlo. Anpar ke hili nangjongklok jongkloklo, par chehang jolo neli abang ta menmen thurlo ke light ingting sanglo, chehang jo hili jongkrailo mati. Anpar manghu mangram si neli abang ke phutang pen tetletlo, tetletlo. Ing koson emang lone mate bangreng ne chichi ne del tetletlo. Ha biran si neli kopisi ladak an nai leroklo pa si neli ta mathala. Ing malomso dochet pensi neli ta, oh, neli abang kerenglo laho. Pu ansi dak chevanglo ke dak abang ahut an abang ke dak pen ponlaplo. Ing anke Jonasing nanglo, Jonasing nanglo. Lahan ta nep nanglang pusi pine pu lasi CEM Tuliram Ronghang aphan neli kipu kangtung lalo. Kopisi anse si nangli lapu-an nangkatarget lo. Kopi anse si nangli lapu-an nangtarget lo, athe nelitum nangli hutur kali. Nangli hutur kali nelitum ke. Athe nangli CEM arpu kedengpo ajoine si nangliphan nangjongchot kente. Pini penap nangli CEM avedet putangte pi kamlo nangliphan nangjongpo ke. Athe nangli keklem kledet pusi nelitum nai yo. Keklem ning asai angdeng nangli cheklem kledet pusi nai yo. Lasi nangli hutur nangchekam nangli. Nangli hutur nangchekam ta ai nangli. Nangli hutur ta kali. Penap arni nangli adim komane abangphu jongsi do putangte hala ta arpu cheklem klem ta hala ta tumi jongpo. Hala ke jongpo nelitum. Tame nangli kachesong atum aphan nangli hutur nangchekam nangli. Lapen ladak nanglitum theklongji ladak banner scenery ta plok laplo, ingsek laplo. Lasi Matijong 22 pini lo lake. Pini chingki nangpu puvoiphit aphi kopi ansi la-an alangli la-an acheplang nangpo mati. Athe alangli ta Karbi pina Karbi aning angthin avedet ma. Karbi Karbi lo to. Ata aning angthin ma Karbi kalidetlo pusi neli matha ta. Pana kachene ke pana kaholo. Ahok lo tema ladak nelitum hunger strike kedo bang sirkep do. Pini pen ane ni 16 le lo. Tuve pen ni 15 ajo lo he, ni la bang sirkep pen bang throksi aphan arrest detlo non, pondetlo, tuve jirlo masi. Ason athak si la bang sirkep, bang throksi aphan chetpo kali, je ladak ajo phirlo nai do do, asong yapo kaprek kaprek ta do tema, alanglitum aphan Sar Angtong Ingti Kathar pen chenglo. Ason athak si kaprek kaprek asong yapo dom ta tangkring tangkring asong yapo dom ta do. Alanglitum aphan ta tuve jirlo masi pon laplo. Non la bang sirkep, la hunger strike kedo bang sirkep angbong pen nelitum banghini avelo ladak, pini ke tuve kejokdun ke. Lapu Kro Sangho alangli pen, lapen neli, la-an avelo. Lasi neli kipu kangtung kachiningri kangtung abang ke nangli kedamtang an tame lapuson si keklem kangtang kangsak nangli lapuson ajakong chepaklang lapuson do lasi lapuson nangli Karbi hijan jongsi kachinghon nangji, kacheton nangji, kachingri nangji putangte nangli lason ke klem verang ne. Athe momo ta phurkimo dokokji. Athe nangli hutur kali ti nelitum ke ho, pudaklo. Nangli hutur kali. Nangli hutur nangchekam nangli. Anut anut aphan tuve, Johnsing ta dolang, Johnsing lo ma, la Johnsing lo ma pu karju, police atum karju, kopi pulo lake, na target pame pusi, lahan ne vek nangpo ajoine si lason lo mati. Lasi nang hutur kali. Ake hai, nangli lason chemathang ni. Penap arni nangli le, nangli adim le, kaprek amonit le arpu deng puta, hala aphan ta, hala ta klem klem putangte hala ta jongpo nelitum ke. Pupo. Lake nelitum asai lo. Lapen keklem nangji nanglitum asai lo mati, rat aso akemang apachunpi ke. Pi pulo tangte nanglitum klemkledet ke. Lalo lasi ning dukpik an labangso aphuthak. Isi kemang meme abang ke lalo. Ahok lo, alanglitum non hejong tame birta longlo, alanglitum keso nangkelang ansi kevang pulo alanglitum. Alanglitum keso kelang aphan pute adap vangnon, amarlo vangnon, ani do anghut vangnon, kopilo alanglitum keso kelang kevang pute angko jirlo tame alanglitum keso vangle doctor pen vangnon, nangtum nangthur venon. Non ke latum kali, nelitum ke terrorist ta kali, nelitum heli command ta ave. Seta alanglitum nelitum aphan kepamanghu, Christmas alun, carol alun nangrotsi nelitum aphan pamanghusi, amat nelitum ta mek-i mekthu pensi nelitum ta chechinine-detlo, amatsi ladak wire nangvung petpet detlo, light abol nangpamep laplo, box ta tur laplo, wire ta pon japlo lapen hala banner ta plok lap. Amatsi ladak alanglitum heli command pen vanglo, dak amatsi heli pangkanglo, amat nelitum dak kaphere romhoi asystem lo, anuttin ihol ke kadama neli abang ke jokdunlo, amatsi labang kodak choche junje hunger strike along total bang sirkep do, bang sirkep atum pen kejok ke banghini lo, Jonasing Rongphar lapen Lipson Kronihang ake hai alanglitum joklo. Amatsi labang throksi atum aphan abang ke thana vandet pusi nelitum pini adap aphrang nelitum chingrum si dak thana an vanlo, ladak law and order atum nang thana teng pulote ladak abang ke Angtong Ingti Kathar do lapen hala dak ahin ahin pen kevang akorte ingjir atum nang kedodun atum aphan ladak si bilapu lapen hala bang throksi aphan abang ke Diphu Medical College keso ponbom pusi pu. Alanglitum angho pensi nangthan chot ta. Ponni ponpine alanglitum approve evidence amat langkle. Lasi nelitum kachiningri abang ke hala bang throksi keso atum aphan ta Diphu Medical vang pon nangne. Keso ke nelitum chelangbomlo kaita. Nelitum rong arat pen chelangbomlo, amat nelitum doctor aphan ta nurse aphan ta nelitum phone call pen keso langbomlo ke. Lasi isi manghu meme abang ke lalo. La bang throksi aphan medical pondet Diphu Medical College. Lasi prapjin pen Diphu Medical ponpedet ra ladak Kheroni Hospital along nelitum keso chelangji. Athe jongsi Diphu Medical Hospital along ni pondet te kaprek asai angdeng chetong keklempo. Lasi isi manghu meme ta dolang. Alanglitum tuve 3 baji apor kevang ahut ke alanglitum so-arlo police ta ave si, so-arlo a police ave pini so-arlo aphan pinso pinso dun abang ke tas ke labang ke condemn nangji itum pu law and order aphan ta. Alanglitum ke paphone ke so-arlo aphan. Sitame so-arlo aphan paphone pu chinidet alanglitum abang ke, alanglitum ro lo aron chini, condition aron chinidet alanglitum alkanpik si law and order atum ta arloso aphan abang ke papho. Lapen inut sarpiru aleng itum ning kachethenei ake hai Lipson Rongphar apei aphan tame, alangliphan tame abang ke papho asonsi mandetlo, alangliphan ta hodak pen nangnep chek si alangli high pressure chekhai ajoksi alangliphan non Kheroni Model Hospital along keso langbom. Lasi ning duklo, so-arlo atum aphan ke pinso atum direct paphone atum si non ke kepapho. Alanglitum jongsi arloso police chevan puson la isi alam. Arloso police chevan ave. Lapen neli abangke lake nangkenep pu lake neli ka-condemn kali, lake kidnapper pusi condemn. Kidnapper lake. Athe netum hele kaman ave, netum ke terrorist ta kali ke. Alanglitum jirlo vangsi, ladak pamepsi netum an hele kaman pen nangjongploksi, netum an nangkethelangkha pen nangke lake kidnap lake. Kidnap pusi pu nangpo lake. Lasi neli ahin pen kachiningri, ladak non armu ta chetobomlo, chingrumbomlo, Karbi Anglong solangdo Karbi arat kebi kethe aktimang phal anta, nangtum nangbalnon, methang methang personal gari kedo atum ta vangnon, personal gari kave atum ta nangtum chirung cherek pensi, ilitum akhei sungtang ilitum Karbi longri pelang jok nangji pu kachesong apin pu malhan, phatek beng laplo pu, nangtum chinisi nangbalnon, lasi itum Karbi Anglong solangdo arat nangkachiningri alam theke lalo lasi. Pachethang ta labangso a-news channel pen, un-an ketheklong nama laso a-news channel, kelang arat don nama un-an share laso alam un-an pachethang ta. Jongsi itum asongja pop aphan, Angtong Tiki Kathar an lole lapen dak arat aphan la inut bani an kebeng an lole, lapen la bang throksi arat aphan jongsi medical pen vanve pote netum ke ladak pini nalo chini ta choche chunche ingni thipji, lapen penat ta netum ingni thipji. Ahoklo, pini council, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ke, pini kachingvai aphan vangpo pusi, Diphu Council along ke arni kangsam 4 baji aphan chingki chingvai nang pusi alangtum order nangpilo. Netum ta kroidunsi, netum kachingvai aphan damlo. Sitame rat ameipi abang chingvai, chingsai det me rat ameipi kephai ke netum penap. Dak 23 te 40 arni penap netum phappo. Penap ke Karbi tangte Karbi, Karbi Anglong ingkik laksi, Karbi tangte Karbi pu chepangtheksi dak chepakengpo pusi netum kachisi kachedang do. Sitame Tuliram Ronghang kehai lapu-an almo kachetolo, lapu-an Karbi atum amek kepranglo pu chinidetsi alangli law and order atum aphan bidi langno pen law and order anang toisi netum anang nangkakidnap abang ke ningdukpiklo. La Tuliram Ronghang kehai ke Karbi kalidetlo, Karbi ok avi pen nangkeplang kali pusi neli jong ingtunglo. Lasi netum ke lole tik ke netum ke damdetlo, ladak pen ke netum ke choche dunje ta netum ke dorepo. Netum choche dunje methang longri longpat jok nangpo akemang si netum hunger strike kedeng ko ane. Netum Assam. Ti, pherangke thengno ining ipung lapen ining jangje alam paklang nangkok alamthe abang lasonlo. Tuvelo porphai 2 ra chitim pen porphai 3 apor alom ahut ladak ni 15 atumi an kepleng laso choche kachesong. Labangso aklam along kedo atum aphan Assam Police ne Karbi Anglong Police ne konat pen tong vanglo ne ta chinidunde. Alangtum kevang, motor hum 15 bak do, motor so motor kethe pangrumpet pen. Lapen alangtum kevang ahut abang la-an si lun ase kepathelo. Alangtum Christmas alun la carol alun nangrot kongsi bahari amei thepo pensi, umphlup rong umphlup pen, ladak adim vanglo. Lasi laso adim kevang along abangke penang ladak kachesong atum aphan nepponlo, kachesong abangphu bangphi atum pen chenglo, kachesongse atum aphan ta dak komatsi ke, mane, kedo ma latum aphan abang neppon thailo. Sita labangso angbong pen neli ning kipung alam abang lasonlo. Kachesong atum aphan keneppon along neli pai ta arta ningkan 75 pen ningkan 80 arta angbong pusitame ladak so-arlo atum ta do pusi ne ta thangle thekdunde pusi sarpi arleng pusita adung todun bor pen ne ta isi ardi chipidunji pu labangso kamatha pen ajok neli pai ta ladaksi dolo. Lasi labangso porphai 2 ra achitim pen 3 apor labangso alanglitum aphan kenep kangnangpon ahut abangke neli pai aphan ke unconditional laso sangbom apor inut sarpi arleng aphan ke tumriri tumroprop pen abangke inut pinso a-police atumsi alangphan neppon cheklo. Lasi labangso keneppon along abangke, neli pai, mane ape area ta ave pudamlo pulo tangte, inut sarpi arlenglo pulo tangte, apini pekok do nangji, seta apini pekok, apini abang dolo seta achoi abang ta achoi abutam avepin pen, mane, pudamlo puta jang sirlak la, lason a-condition pensi sopinso police atum abang pechi-umpring apor ape pen sanpon pulpul masi pondetlo. Pondet pen aphi abangke thana alone kepon, konat alone kepon abang chinidetlo seta nelitum aphi aphi chiridunlo, chiridun, chiridun pen abangke ghonta isi aphi nelitum birta longlo, neli pai abangke hospitalize lo. Athe neli pai laso aphrang pen ta BP high-o. Lasi police atum kachepheresi aphi abangke police, neli pai nangkachethan ateng pulo tangte police atumsi amethang amuja, ari along kachethon amuja, akeng along kachethon amuja cheploksi neli pai aphan abang latum, mane ari along kethonlo. Seta nelitum aphi abang medical inquiry lo hospital along hadak kele dam ahut abangke ne pai abangke mane kangsam kaphere kadokave pen abangke mane lam ta ningje rikthedetlo. Lasi lason a-ot langno a-police atum aphan abang ilitum Karbi akhei nangpachenekji aphan aphong aphong piposi Karbi Anglong, mane kachari atum non ba government atum piposi lason itum ha aduk neng hoi varelo. Labangsi arju ingtunglo, lapen nelitum aphan, lapen nelitum ahem abangke non det chotpo kalilo, pini abang neli pei aphanlo, laso aphrang neli bong aphanlo, laso aphrang neli aphanlo, aphong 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 nelitum aphan laso akamorok atum pechoi ke la kamandu atum aphan nelitum aphan aphong aphong nangtum pra abangke lake anut kaprek aphan neli jongdam tung-o-e, lake jong pupe pin pusitame kachini atum si ke-onglo. Laso apotsi lason abangphu abangphi atum aphan abangke pini khei atum jongsi thurpak, longri ajoine aning kipung kedo a-Karbi atum jongsi pini thurpak pulote laso adai komatlo. Lapen neli pei jongsi pini arnam ahirjume pen mesen te mesenlo, jongsi nepei jongsi apran kopine akatora dokok pulo tangte laso akoi ke komatsi latum aphan nangtoi, police atum aphan nangtoi ma halatum aphan ke nelitum ke laso alam abang arjuvek nangkok-i lapen laso abang akoi alangtum aphansi nelitum pipo. Apor pusitame ladak Kheroni thana along kachingrum nangkok kopi alamthe apotlo? Alamthe abangke lapu helo, towe ajo 3 baji malomlo, 2-3 baji malomlo he. Mane hadak kachesong atum aphan ekdom current anta pamep lap lun nangkerot asi kapathe kapathe. Gari latum, police pen, police atum vanglo he, lun ta nangkerot asi kapathe. Hoi kali tho anke hadak current kopima kedon ta pamep japsi, pe-oi jap-oi japsi, hile jongklok jongkloksi, latum nangthai laplo, nangnep laplo. La komat ma hadak kachesong kedo atum, lapen hadak nepei, kaita nepei, hadak nebong an chocheche pusi, hadak kaita kachedodun. Anta towe ke nepei aphan anta latum nangnep thailo. Sob angton hadak kachesong atum, kachesong atum anta aphan anta nangnep-etlo latum. Anke nepei abangke apik kok anta nangchekok apor avelo, apik kok ta ave, achoi ta dak blouse ekta, ason he apin ekta pavur choksi anke sob khulalo keva. Nangnep thailo, arloso police ta nangdunde. Pinso atumsi arloso atum aphanta hat kalogaisi nangnep japlo. Latum kopilo lason keklem ne adorkar do ke? Kopi abulo do ke, nepei inut sarpi amonit thulang anta. Labangso nangli kachinidun ateng pune komatsi komat toi pensi ladak nanglitum labangso la hunger strike kachesong amonit aphan kapaneppo nanglitum pin mane komat anke. Tong ne non anta thangta khobor longlele. Dek, dek, latum nangthanlo. Keso kelangdam aphansi pondet pu. Te keso kelangdam pulote current pamep japsi latum pon nangji ma? Netum ta dak keso chelang un mati kaita pusi netum sodetlo. Un-elo pulote dak Kheroni hospital vanbomlo. Saline ta pibomlo. Latum lapusi dobom ante latum towe pipolo jirlo apor lason keklem nangji ke. Ajo jirlo si current pamep thai, current abol thengthai, current aribung thaisi latum nangkenep dak kevan kepon. Banner anta block lap thulang. Sob angton phaino japsi latum jok tikun longle husi nangkepon latum kenepon. Labangso non la kenepon aphan konatsi non kedolo? Non ke hala kachesong bek atum bang throksi aphan ke ha medical college kepon pu Diphu. Anke non dak dolo ajahak atum nepei aphan abangke la pressure do masi pressure stroke lo towe ke. Anke dak Kheroni saline pilo non nepei abang nane netum abang daksi non kachesong alongsi dak ining kangongsi daksi chesongbomlo. Lapen non arlo bang ko-an bak dolang ladak than arlo? Non arlo ke Angtong Ingti do pusi dak karjulong he. Kema mane arlo dolang chinine delo. Non arlo chingki damlo.